Halo semuanya, selamat datang kembali di channel ini. Sudah lama tidak melanjutkan perjalanan dari Jin Sakai setelah beberapa minggu. Dan terima kasih untuk yang sudah menonton di 3 episode sebelumnya. Terima kasih juga yang sudah like dan komen. Itu yang bikin gua makin semangat lagi untuk bisa konten dan terus bikin video untuk konten gaming ini. Oke, kita lanjutkan perjalanan Jin Sakai di Pulau Iki atau Iki Islands. Langsung aja lah. Apa tuh? Beruang. Selin dulu lah. Hehe. Kok dia kabur gak sih? Oh enggak. Anjing. Alah, kudanya kebakar juga. Kaget aja, tiba-tiba lari depan muka. Ini camp yang kemarin bukan sih? Beda lagi ya? Oh, beda. Sebentar, karena ada kan biasanya. Nah, rumah ini bisa looting-lootingan gitu. Lootingan ini tuh. Nah, kayak supplies gitu tuh bisa ditukar buat beli barang gitu. Kalau yang bunga supply itu enggak. Yang supply itu buat upgrade sama apa bahan-bahan yang lain. Kalau yang bunga itu baru jadi alat pertukaran. 何言ってんだ。クロード様の噂を知らないのか。俺がその噂のクロードだ。ああ、そうかい。クロード様に礼をしたいなら供え物がありがたいんだとさ。かつて木田触れがあった場所。 Ada yang pura-pura jadi The Ghost. うまい酒か泡がいいって話だよ。覚えておこう。 Ini jadi ngingetin gua di misi Spider-Man ada orang yang pakai kostum Spider-Man buat ngebantuin orang-orang, padahal itu bukan Spider-Man, bukan si Peter. Orang biasa pakai kostum Spider-Man tapi kayak sok-sokan mau jadi Spider-Man gitu. Di Spider-Man yang pertama kalau nggak salah, Spider-Man yang Peter, bukan yang Miles Morales. Kalian bisa cek aja videonya di YouTube atau di TikTok gitu, ada, lucu banget aja. Kurodoの野営だな。まだぬくい。飲み干しておる。 Hantu tuh Kuro kan hitam ya, Kuro itu ya. Setahu gua Kuro itu hitam. 村の後に誰かおる。賊だ。あれは息のクロード。 mirip lagi kayak gitu, apa namanya, cara ngelihatnya tuh.
emang ada beberapa elemen tuh yang mirip banget sama Spider-Man ini. ただの盗人ではない。 Maksudnya dari konsepnya gitu, bukan berarti meniru ya. Yang dia apa namanya masuk ke yang di episode sebelumnya tuh masuk ke kayak ke mimpi gitu. さあどこへ逃げる？ Di Spider-Man juga sama. 追いかけるか。 Momen-momen dia apa pas lawan Mr. Negatif atau kena racunnya si Scorpion kan kayak gitu juga. Atau juga sih ini kenapa bisa sama konsepnya, padahal beda studio walaupun sama-sama dari PlayStation juga. Buat yang belum tahu sih, kayak game apa Ghost of Tsushima atau Spider-Man, apalagi God of War gitu, atau The Last of Us itu awalnya eksklusifnya di PlayStation. Ada beberapa yang udah tidak eksklusif lagi. 息のクロード Termasuk nanti どう残したかな。 The Last of Us 2 juga bakalan rilis juga di PC 愚かな。 tahun ini kalau nggak salah. Ya tahun ini bulannya kayaknya antara Mei apa Juni gitu. Kayaknya mau barengan sama series live actionnya itu Last of Us season 2. Biasa strategi marketing. クロード様に懲らしめてもらうぞ。やめよ。 Oh ini dia. 島の半分が探してる。だがこいつは渡さんぜ。こいつには大きな借りがあるんだ。こちらにもな。一日だけだぞ。それ以上待つつもりはないからな。 Mana sih? してお前が噂のクロードなのだな。 Ini dia Kuronya. いえいえ、俺はただクロード様に仕えてるものです。息を守るため日夜励んでたんですが、ある日狐人に襲われ、クロード様が捕虜に。 どこ Oh bukan dia. 大変です。ここからに Katanya dia kerja sama si hantu お前 ini. は残れ。俺が代わりに行く。クロードに聞きたいこともあるからな。 Oke. Kita bakal cari Kurokawa. Orang yang ngaku-ngaku Kuro. Ada orang cuy. Musuh itu. Mongol ya? Bandit. Kita coba stealth dulu. Orangnya di dalam aja. Kayaknya nggak bisa keluar itu orang. Karena udah dikepung. Ketahuan guys. Enggak aman. Ambil nafas dulu Jin. Ada cutscene-nya. お前 Lah, クロードだと一 si 緒 Kenji. 敬意の Si Kenji yang di 何 apa? を Yang ngebantuin kita di 気づ pulau けなかった。ごめんなさい。 Tsushima. 猛虎だらけで対馬は怖かったんです。そしたら壱岐の船乗りが本土に渡るって聞きましてね。つい来ちゃいました。別れも告げずにか。忙しそうでしたから。
ではなぜ本土に行かず壱岐にとどまっておる？船に忍び込んだことが暴かれまして、壱岐で行き詰まってたら島の悪い連中に襲われたんですよ。あいつら強盗だ。何かしでかしたな。金を少し借りて古い酒を売ってみただけ。今や島の半分から憎まれ、もう半分から金を借りておるということだな。違うか？お見事。クロードだと偽ったわけは？憎まれてるからです。でも偽れば皆の励みになりますし、ならず者を騙せばついでに。悠々と本土へ渡れるな。ほら損がない。好きにしろ。自らまいた種だ。クロード様なら助けるところでしょ。動くでない。 Lucu banget. 腕が動きません。動かせ。野営まで送ってやるが、あとは知らん。では息のクロード、力を尽くせ。待って待って、置き去りなんてひどい。島中から狙われてるんですよ。手下を頼ればよい。フグのこと？生きてます？お前のせいで殺されかけておったがな。ただの漁師なんです。どうにかしなくちゃ。フグを見つけてくれたら一生酒井様に頼ります Ya よ。 Allah, nyusahin banget nih. 近くにおるはずだ。実は落ち合う場所を決めてあるんです。万一のために。案内しろ。対馬にいらっしゃると Udah 思って pura-pura jadi どう kuro. して駅なんかに。幾年も前に父上と Sekarang nyusahin. それ Suruh nyari 息に anak ついた buahnya. 噂を聞き捨てることはできなかった。その噂知りたかった。一気に猛虎はいないって聞いてたばっかりに。フグのことだが、いかにそそのかしてあやつを引き込んだのだ。壱岐に渡る船が猛虎に沈められて溺れ死になったところを助けられたんです。それ以来懐かれちまいまして。誰からも好かれるのだな。天性ってやつです。 Nah, ketemu. フグ、足だ。ご無事だったんですね。クロード様の快晴だ。クロード様と呼ぶのはよしなさい。これからは検事。クロード様はこちら。ああ、合点です。あ、ドクジャって男からことづてが。今言うな。博多の津のドクジャとモンチャクが。ドクジャが例の船乗り、本土へ船を出すって言うから、こっそり乗り込んだら気づかれちゃいました。生きたまま島を出るには金を払わなくちゃならないんですよ。ドクジャに話をつけねばな。助けてくれます？尻拭いをするつもりはない。だが侍から逃げ回っているというドクジャには会っておきたい。 Udah gua mana? Udah. Nah. Gila, bagus banget ya grafisnya. あの馬はどうした？ミオは百戦の方として預けてあります。無事だといいけど。ドクジャは叔父上から追われておる身。船で腕を切られなかっただけ Landscape-nya itu loh bagus あり banget. がたく思え。切られかけました Kayak よ。 pas main RDR dulu. でも本土への Malah lebih bagus dari 乗せてもらえるんです。 apa? ミオを Lebih bagus RDR dari ini. あとは船代を払う Secara だけ。いいねの10倍よね。 apa? Landscape-nya. 生
言っときますが、毒者はあっしらのような男を嫌うんです。というとだから業の者おかしいです。 Wah, cakep. いやとにかく毒者を怒らせるのは禁物。面倒はたくさんなので。フグは待ってろ。はい。ケンジ様。おい、足だ。ケンジ勇むな。多弁も控えろ。金は Lucu どうし banget. た？お主が博多の津の毒者か。ケンジ、こいつは誰だ？友です。酒井仁様。酒井。父子と手合わせしたことがあったな。あれ以来小指が動かなくなっちまってる。死んで当然の男だった。父上の敵が俺の敵とは限らぬ。そうだな。恨みつらみは商いの邪魔でしかない。それで侍が俺に何の用だ？ケンジから事の次第を聞いた。こやつは悔いておる。そうです。足は底抜けにアホなんです。お主に金を Tadi ada pilihannya gitu. 駆け引きは無駄だ。 Kalau pilih yang satu lagi, yang A itu, yang itu kalau confront terus, kayaknya bisa bakalan duel deh. 人とせほど待つことになるぞ。 Untuk saat ini bisa skip dulu dah. 今払ってもよい。欲しくない。 Kita fokusin dulu ke 逃げるためにただし額を減らせ。 misi berikutnya. 手を打て。お主とてケンジが死なずに全て払えるとは思うまい。ひどい。小賢しいとも思ったな、ケンジ。ここは一つ手を取り合おうじゃないか、酒井様。実は大田家族に海図を盗まれちまってな。唐国との抜け荷の海地が記されてるもんだ。それに本土への道もだろう。ああ、そうだ。猛虎に読み解かれでもしたら鎌倉の水軍の弱みを握られることになる。それは不安がいっぱい。では我らで取り戻す。だが本土へはケンジも乗せて行け。ああ、お安い御用だ。ケンジに気をつけな。油断すると厄介事を運んでくるぞ。Mana nih? Hah? Travel tuh, buset jauh banget. 毒者の信用は得た。2を取り返すぞ。 Kalau bukan kalau bukan gue yang ngomong, bukan si Jin yang ngomong tuh pasti nggak akan percaya dia sama si Kenji. 盗みはフグに任せて足は休んだ方がいいかも。ただの漁師なのだろう。恩人のな。ええ、まあクロードとして働くならば人を頼るでない。人を助けようと思え。己はこの地で死ぬ。己が父のように堺の名はこの世から消え失せる。無益な一生であったの。黙れ。毒者とのことですが、あの時の物言い巧みでしたね。武家同士のいさかいを幾度となく叔父上と収めてきたからな。嫌になりそう。時にはな。だが慎んで言葉を選べば刃に勝る鋭さになる。兵の数が多いな。足がここに残ります。 Ada orang guys.
試しと行くぞ。 Ih, apa itu? Udah sempit banget. Anjir, buset. Hehe. Gue tuh kadang suka lupa pakai apa alat-alat yang si Jin punya gitu. Jadi kayak berantem biasa aja. Padahal fiturnya banyak. Tahuan. Ямар нэг юм харуу хэн харагдах хүлээ. Оцээ ямар тааш битэн байгаараа дараа муу тарч чадахгүй. Nunggu mencar dulu. Ой, өнөөгч хардаа. Tahuan nggak? Itu ada orang anjir. Чуларын цаг. Хотоо. Lah, oh. Bentar. Duh. Sticknya habis baterai. Bentar. Udah bisa lagi. Serem banget aja suara itunya. Kayak kuntilanak. Kayak suara kuntilanak yang orang tahu gitu. Kan gue nggak tahu suara kuntilanak yang asli itu kayak gimana. Ngomong-ngomong kuntilanak, jadi gue keinget ini dah. Kan hari ini tuh Outlast game Outlast lagi diskon tuh di Epic Games. Apa kontenin aja ya? Gue tuh demen sih game-game horor gitu, cuman nggak berani. Pernah dapat game gratis dari Epic Games juga, Amnesia, game jadul kan, horor gitu, tapi horornya bukan kayak horor hantu gitu kan, emang medieval yang sering dimainin sama YouTuber lama, kayak zamannya PewDiePie gitu. Jacksepticeye kalau nggak salah, pada main juga kalau di luar tuh, makanya populer banget Amnesia. Cuman gue kagak berani anjir. Kadang malas sama jump scare-nya. Oke. Jadi nggak fokus nih
sambil ngomong. Nyari apa sih nih? Collect the Viper. Apa tuh? Barangnya si Viper. Katanya ada di sini. Sebelah mana ya? Disuruh nyari, PR banget anjir. Di situ nggak ada sih, tadi udah cek. Di sini nggak ada nih. Di mana ya? Sini bukan. Oh sih. 毒蛇の怪 Itu 物 ya? を見つけた。 Iya. Dari tadi kelewat aja. よし。 Nggak ada tanda-tanda berkilau atau nyala gitu kan biasanya kalau item yang bisa di apa tuh namanya, XM atau apa sih, nggak ngerti juga gua istilahnya. ありました。ああ、行くぞ。 Masa Hai mas tau. Oh. Saking udah capeknya masih Kenji nih si Jin. Sini per. 間に合ったか。ああ、よくやった。すべてあるな。しばらく海地を調べさせてくれ。それから出立だ。あしらの前に着いた人は乗せてやったが、船はもういっぱいだ。余計な荷を捨てたとしても、せいぜいあと一人分ってとこだな。ケンジ、備えはもう立ちます？時期だ。あとはお前だけ。仕事ができて楽しかったぜ。あんたとな。俺もだ。本当に乗らない？酒樽に隠れちゃえばいいんですよ。酒井様はお尻が小さいですし、油でも塗れば。遠慮する。まだやることがあるのだ。ではこれでお別れですね。うまい酒を取っておいてくれ。またいつか共に飲もう。喜んで。 Yes. Cutscene. 何か忘れ物ですか？ Oh ngasih si Fugu buat ikut sama mereka ya. 恩返しがまだだった。船に乗れ。でもケンジ様。早く行け。代わりに足が乗るぞ。よく心を決めたな。足は何とでもなりますから。でもフグはそうじゃない。これでいいんです。もしや足とお別れできると思っちまいました？逃げられなかったな。一杯飲みますか？息のクロードに。その名は忘れちゃいましょう。The Ghost of Iki. Nah, itu dia misi dari The Ghost of Iki. Iki banget namanya. Oke, biasa dapat charm. Paling segitu dulu untuk video kali ini. Kita akan lanjutkan di video selanjutnya, episode selanjutnya. Terima kasih sudah menonton. Jangan lupa like, comment, subscribe. Bye.